Matur banban. Inggih. Diwus puput kadi asapunika, minakadi tel pawecanan Ida Sang Prabu. Tur raris sané mangkin matur Sang Makapati. Singgih Ratu Srendra Pati. Né mangkin dados purun titiang ngojah minakadi atur rekriana pati punika. Uduh Ratu, Ratu Sang Prabu. Mangkin titiang mangaturang. Sumangdénnya prasida Palungguh Ratu tatas auninga tekaning para panjak pamekas iriki ring jagat Gélgél, purun sané mangkin titiang nguningang majeng ring Palungguh Ratu. Jagat Kerta tan pakéweh. Yén buat jagat iriki ring Gélgél, kadi rasa nénten ya wénten naning keni pakéweh nyén Ratu. Sing tukul sarwa murah. Napi luir sané dados kasaratan antuk para panjak Palungguh Ratu? Pamekas jeg sami polih. Napi luir sané katumbas sami kadi rasa murah. Srendra Pati. Ledang kayun Kapuput kadi asapunika mungguing atur silih sinunggil sané kadadosang pepatih irika ring jagat Gélgél. Mapuara raris saha ledang kayun Ida Sang Prabu. Mangké anu ida gelah. Nah, to kéné nyén paman, paman ajak makejang. Ping kalih para panjak sané wénten iriki ring genah peparungan. Né jani ada nyén buat tatujon gelah. Rengekana abang tiling. Melahan pesan nyén benya paman. Miragi buat tatujon gelah tene lamun jani. Abipraya manangun yadnya. Kéné buka tatujon gelah dini di puri. Ayat nangun yadnya nyén to, Paman. Ngenteg linggih. Yén mungguing yadnya né ayat kagelaran baan gelah dini di puri to, sing ja lén to, wantah yadnya ngenteg linggih, ya. Sida ajekang negara. Tatujon gelah nglarang yadnya ngenteg linggih tetotonan. Apang prasida makuara ajeg dini jagat pamekas di Gélgél Negari. Rida wingking tata tentrem. Kerta raharja. Pang sing ajanian dogén yén jagat to ajeg dini di Gélgél. Pang kati kawekas. Apa luir né dadi tatujon iraga to. Ada dini di jagat di Gélgél. Apang prasida kapanggih nyén to, Paman. Yén buat yadnya né totonan yén Paman apang prasida yén makuara tatas rajah makejang. Ulian kénkén yén Paman ajak makejang. Ngrumrum utawi dikalani iraga nglarang yadnya né totonan yén pamekas. Manira to, tunasan utawi idihan tekané ngajak Paman makejang. Iwus puput kadi asapunika mungguing tel pawecanan Ida Sang Prabu Pék. Ngraris sané mangkin matur para panjak irika ring Puri Gélgél. Singgih Ratu titiang tinut. Uduh Ratu, Ratu Sang Prabu. Yaning kadi asapunika minakadi tatujon Palungguh Ratu titiang wantah satinut ya Ratu. Ngamargiang unang yadnya. Manut ring sajeroning daging tatujon Palungguh Ratu nglarang yadnya sané kasengguh ngenteg linggih. Titiang wantah sairing iriki nglarang yadnyané punika. Mugi kerti sida ayu labda karya. Rikalaning sampun kagelaran yadnya ngenteg linggih punika napi luir sané dados tetujon Palungguh Ratu ping kalih para panjak sakadi titiang puniki sumangdénya prasida mangguh tur maning ngamanggihin manut ring sajeroning tatu jagat. Ida Dalem mangandika. Diwus puput kadi asapunika mungguing atur panjak Idane tumuli raris malih sane mangkin Ida Sang Prabu mangandika daweg irika ring genah peparuman. Matur ring Ida Sang Resi. Manut ring pawecanan Ida Sang Prabu sane katuju majeng ring Ida Sang Maraga Resi. Sigra Ratu midartayang. Mungguing tel pawecanan Ida Sang Prabu majeng ring Ida Sang Maraga Resi, uduh Ratu, Ratu Sang Maraga Resi. Sane mangkin sumangdenya prasida Palungguh Ratu midartayang mungguing yadnya sane pacang ayat kagelar iriki ring puri. Sidang yang yadnya punika. Riantukan padewekan titiang nenten ja tatas kadi rasa, napi luir daging yadnyane punika. Sumangdenya prasida Palungguh Ratu sang sampun maraga suci, midartayang tur maning nguningayang majeng ring para panjak iriki ring geger. Sang Resi manyawis alat. Riantukan kadi asapunika mungguing pinunasan Ida Sang Prabu marep tekaning Ida Sang Maraga Suci, tur nglantur sane mangkin mapidarta Ida Sang Maraga Resi. Mangawitin nyiptasang umang yadnya. Kadulurin antuk ngaturan sembah bakti Ida Sang Maraga Suci sane mangkin midartayang napi luir suksman yadnya tur maning napi luir daging yadnyane punika.